Eða svo til hæmingjum í sigurinn að fyrstu viðbröð eftir leik. Þetta er, við erum að gera þetta rosalega tæft, en þetta er bara gleði, sko. Við erum núna einum leik frá þessu, skilur. Hvað er eitthvað sagt, skilur? Ég er bara gleði. Algjörlega. Senasta leik voru með 29 tapa boltan og samt að vinna. Þið voru aðeins betri núna, en þið voru samt ennþá að tenda bolta hér og þar út af og voru ekki alveg nóg djúlið. Var þetta eitthvað einbeitt í þessu kamar? Nei, þetta er bara stíf pressa þeim, skilju. Ég kemum kænti fyrir það, en þetta er bara hlut sem við þurfum að laga, skilju. Við erum, það eru svona nokkrir sem við erum að henda boltan yfir völlum. Í staðan vera bara auðvitað sendið tilbaka, koma sig yfir, senda upp, skilju, erum aðeins að flýta okkur. En, skilju, ég tek því, ég tek sigurinn, sko. Þið settu 44 stigin í teig og þú reynda bara sem cirka 50% af skotunum ekki að það er einhverja taugar í gangi undir körunni á okkur? Nei, ég bara, við erum stærri og sterkari þannig að kannski fáum ekki, ég ætla ekki að kenna, ég er ekki að segja þetta dómaran, ég bara við fáum kannski ekki að því að við erum með stærriðina sko. En við eigum að klára betur, þetta á að vera 60 og eitthvað, hátt í 70 sko, þegar við erum með rísastóra, mjög góða stóramenn. Já, skotnýtingin ykkar frá þriggjasta var ekki alveg eins góðan hefur vanalega verið, aðeins 23,1% 6 okay. af 26. En hinum einn þá voru þeir að hitta mjög vel, voru þeir ekki, hefði ákveðið það að gefa einn frekar skotið fyrir utan frekar en að dekka á henni í tegi eða hvernig var það? Nei, alls ekki, þetta er lið sem við tökum skotið að þeir, það var svona að við týndum það á til í svæðinni, sko. Þeir eru með nokkra leikmenn sem við erum virkilega að hafa ágjöða og svo eru þarna leikmenn sem við kannski gleymum á til þóttir séu þeirra talent í körfubolta er að skjóta. Það má náttúrulega ekki gerast í svona stóru leikjum að við erum að skilja eftir leikmenn sem að þekkja bara að skjóta í rauninni að fá að skjóta. Jæja, eins og sagði, einn leikur í úrvalsdeild karla, hvernig ætlaði að mæta í þann leik? Bara brjálæði, sko. Þetta er, við höfum ekkert meira, þetta er síðasta leikurinn. Já, vonandi. Takk fyrir þetta.